Aallannginnitsinni qanoq misigisarpugut? Amerlanertigut feriarluta aallartarpugut nunanut allanut eqqissisimaariartorniarluta imaluunniit kiattunut seqinnisaariarluta. Ilaannikkullu ilinniariartorluta aallartarpugut inuuneq nutaaq ujartorlugu, kulturit allaanerusut ilinniariartorfigalugit. Kisianni aallannginnerup sioqqullugu pissanganeq misiginartarpoq, piareersimasuugaluaruniluunniit pissanganeq aniorneqarsinnaanngilaq. Issiaverisaraaq massageiaatitaqarpoq. Taavalu assigiinngitsunik periarfissaqartut taaguisinnaallutik allaat aajuku nutut ilanngullugu massageiartortarpoq. Kiisami Sydkoreamut apuuppugut. Ullukkut tallimanuuvoq. Anakkartigassanillu ulikkaalereqqaarpoq. Assut nuanneqaaq tikillugu. Imanna jetlageqqagaluarluni assigiinngitsut ilaat ilanngullugu eqqasuneq sussaarnartarpoq assut jetlageqqagaluarluni. Massakkut jetlageqqaninnut misigivunga tassa isikkaqasilittorujussuusoq timigaqasusoq, taavalu qarasaq silanngajaartorujussuulluni. Tassa jetlagi tassa taama isumaqakannikajaartorujussuuvoq, apeqqutaaginnarpoq qanoq qasutiginersutit. Assut massakkut tiguartingaarami qasuneeruteqqavunga. Takisuumik angalanermi misigisassat ilaanniittarpoq jetlagi. Ingammik piffissaq aalajangersimasoq sungiusimallugu taava akunnerit arlalinnik siuariasaarluni. Malunnarsisarpoq unnuit sungiusimasatit ullunngortut killormoortuanillu ualiusut unnuaannartut misiginarlutik. Qaavatigullu timmisartoreernerup kingorna silanngajaarneq annertuumillu qasuneq malunnartarpoq. Sungiussassaappulli. Uani Koreamiut ullaakkorsiutaasa ilaat assersuutigilaarpagut uagut ulluinnarni sungiusimasatsinnut. Tassami malunnarluinnartumik manniit assigisaalu ullaakkorsiutit immaqa Europamiut Amerikkarmiullu nerisartagaanut assingulluinnartut sungiusimavagut. Janchi-guksu Koreamiuk nuudeliinik suppiliaat uani ullaakkorsiutigaara. Ullaakkorsiutigissallugu oqippoq Tarajornilaarluni assullu neriuminarluni. Jetlageqqaatigaluni Seoul Tower qulaani apuutilivippoq. Taavalu affaa apuukkaanni. Takuuk. Ulloq siulleq Seoulimut tikiunnerni Namsan Seoul Tower alakkarpara. Taanna napasuliaq qaqqap qaavaniippoq. Taanna qaqqa orpeqarfiuvoq. Piumagaanni qummukartaat ilaaffigalugu qummukartoqarsinnaavoq. Kisianni pisullugu qummukarfigaara. Tamaanga tikiuteriaraanni takuneqarsinnaapput parnaarsaatit tamaviisa qaammarsut. Tamaanga periaraanni teatertarfiuvoq tamanna. Teatertut atitsik allariarlutikkit tassa nivinngaasarput. Parnaarsaatinik ulikkaartorujussuupput tamaviisa takusinnaasassinnik maani. Assullu alutornaqaaq qanoq inuit qanoq piumassuseqartigisinnaanerat. Namsan Tower qaavaniitsillunga Sydkoreamiut nipilersuutaat atorlugit takutitsisoqarpoq. Aammalu qanga sakkut atortarsimasaannik ilumoortunik takutitsisoqarluni. Kulturit allaanerusut takullugit assut tiguartinnarpoq. Malunnarlunilu arlalinnik nuannarineqartut. Yes, qulaat nuannaraluarnaqaaq, kisianni ajoraluartumik qulaani filmiliornissamik periarfissaqarsimanngilagut inatsisit tungaatigut. Suna tamaviisa takusinnaallugu qulaaninngaanniit sorli tamaviisa, 360-imi nuannerpoq allanerlunilu. Assut nassuiaruminaapporluunniit. Ullaakkut massakkut arfineq-nuuvoq, taavalu ataanut kioskimut pisiniartaarnikuuvunga ullaakkorsiutissannik, taavalu misileriassat nutaat. Una aallaqqaasiuteqassaaq, aallaqqaasiutigissavarput. Fiery chicken. Sakkortuut. Teriaanna. Mamarpoq. Aatsaat sekundialunnguit qaangiukkaangata sakkortussusaa apuuttarpoq. Ilumut allanerpoq. Nuummiikkaanni sandwichinik pisisarpugut. Taavalu tassa naliinnaasorujussuuvoq. Kisianni ukua allanerlorujorujussuussaaq. Uagutsinnut tamatsinnut. Ukua kiisinerusiulli. Taava sakkortuleriasaartut. Mamarpoq. Pakatsinanngilaq. Taama eqqartussagukku. Immannguaq nassuiaaruminaatsilaarpara. Tassa kukkukuutut tassa mamaqarpoq nalinginnaasutut. Chickenitut. Akuerisai atuarsinnaannginnakkit tamaviiviis Koreamiusut allaqqaasaannarami. Kisianni tassa kukkukooq. Aatsaannguaq takanunga pisiniarninnut 10.000 won nalinganut pisiniarpunga. Tassa imannak koruunitoorlugu naleqarpoq. Taava una tulliuttoq. Imannak isikkoqarpoq. Georgia Gotika Cold Brew Americano kaffi. Taama isikkoqariarami. Oh, God. Kaffiuvoq. Eqeersaatiullunilu. Kisianni ajoraluartumik nuannernerpaajunga. Tassa americanotut tassa mamaqarpoq. Nillertuuinnarpoq. Nillarissumik. Ja, nassuiaruminaappoq. Tungusunnik. Ja, ja. Tungusunningaatsiartugut. Taava tulliuttoq. Aloe Vera Drink Premium. Nice. Mamarpoq. Assut mamaqaaq. Qanoq tassami aloe vera-voq. Qanoq. Pakatsinngilanga. Mamarivara. Ajoquteqarninni. Tassa. Aloe vera. Mamaqaaq, tungusunneqaaq. Tungusunnilaartumik. Tungusunnittumik. Tungusunnilaartumik. Tamakkua akornanniittumik. Mamarpoq. Taava ukua tulliuttut. Amikut. Amikut qanoq iluseqarneri aajukua ersilluartorujussuupput. Aat, misilinnariassavarput. Ammarlugit assut tipaat sakkortulaartorujussuuvoq. Oh man. Qimmarnerup unammillernalaarput mingisumik. Kisianni mama siullertaa aamma pakatsinanngilaq. Eftersmag tungaatigut allanarpoq eftersmagianut. Kisianni namaatanga mama tamangajaavissuat assigiinnangajattumik. Sumi eqqaanerusinnaavoq. Nikku taavalu ammassannut. Immaqa taakkua kaalukaartillugu tamuuneq taama isiginarsinnaavoq. So, mamarput imannak pakatsinanngilaq. Taavalu una kingullerpaajutillugu imannak produkti isikkoqarpoq. Yes. Allaqqavoq aallarteqqaassasoq. Taava siullermik ammarnialeruit salloqittarnialeqaat. Tamaat teqqaatillugu. Saasuna. Ja, ammarninni torralaartorujussuuvoq, aalateqqammerlugu dåsiminngaanniit, ammaraanni seeruppalaartuuvoq. Ja, mama. Ajunngilaq. Kisianni mama sivikitsuararsuuvoq, siullertaa mamariarluni ingerlaannaavissuaq qimauttarpoq. Ulluinnarni taamak Kalaallit Nunatsinni takuneq ajornerput. Tassa ukuni takulluni. Misilillugillu nuanneqaaq. Eqqaamertissagukku imaattoq Kalaallit Nunaanninngaanneersoq, sarteq, ferskeneq. Taassumunnga eqqaamersinnaavoq. Tassa. Fersken. Mamarput. Tamarmik imannak mamaatigut pakatsinngilakka. Taavalu ullorpassuit suli periarfissaqarpugut allarpassuarnik misiliinissarput. Ja, tassa aatsaat aallartilaarpugut. When you move your rosy lips, I'm dumbfound, spellbound. I could watch your lips move all my life. Tell me, do you wonder if we're never ending? I could bloom beside you all my life. Kalaallit Nunaanni peroriartornikuulluni aammalu atuarnikuulluni qaffasissumik atugaqarniaraanni imaluunniit nutaajusumik ilinniagaqarniaraanni nunani allani imaluunniit Danmarkimi atuarfissaasarput. Taamaattumik sinnattoqarluni taavalu periarfissinneqarluni annertuumik piumaffigineq takkuttarpoq. Kisiannili pissanganartumik nuannersumik. Tassami Kalaallit Nunaata silataani atuarneq aamma kulturimik allaanerusumik misigisassamik ammaassisarami. Unammillernartut nutaat inuunerlu nutaaq. Sunaagaluartorluunniit ilinniagaq naammassigaanni periarfissat arlallit ammarneqarsinnaapput. Kisianni aamma inuuneq nutaaq. Annerpaamillu inuttut ineriartorneq annertooq pineqarsinnaavoq. Immikkoortut tulliuttuni apersorsimavagut inuit pingasut soqutiginaatillit Korea Kujallermi najugaqarsimasut. Aammalu annertuumik nalunngisaqartut. Insuk Kim, Koreamioq maannakkut Kalaallit Nunaanni najugaqartoq. Freddy Christensen, kalaaleq qaammatit qulingiluat Koreami qallunaat ambassaderianni praktikkersimasoq. Michael E. Platou, maannakkut Busanimi Koreami Ilisimatusarfimmi atuartoq. And this is true, it's in the way he moves. Aamma sumikku? Ullumikkut tikiuffiuvoq Seulimi. Dun, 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 dun. Du, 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 du. 39-mukartinngilaq. Ila oqarfigimigaana. Massakkut isigakkut qaatooqqalaarama pisingaatsiarnikuunerma. Taava aajuna sininniit oqarfigaara aanaaskuuninngooq pisilluarnerunniassagama. Taava uanga pisiarusutakkagut naamerluinnaq. Tassa massakkut Nuummiippugut, tulliuvoq miffissaq Kangerlussuaq. Kangerlussuarminngaanniit Københavniliarluta. Taava Københavniminngaanniit aajuna paasiumaarparsi. Fried chicken. Fried chicken. Fried. Soorlu sumiikkami? Sydkoreami. Aloe vera qimmeqartarami. Uanga ulluinnartoq. Kuplupas. Kuplupas. Usimaana aamma tassa timmisartuminngaanniit angerlaqqammerluta unnuaq qeqqata tamatuma missaani apuukkatta. Taavalu aninitsinni qiianalukkami. Taava bussinik ikititaagatta airconditionit ikikkamiuk suli qiianarnerulerami. Kalaallit Nunaanni apuutingajallugit. Uanga eqqumiik uanga naluara. Affaani. Affaani apuuppugut. Pikani pisortaavugut. Ullumi kiisami tikeqaanga Sørlimut. Aa, Ingasak. Ingasak.